Gwneud disgyblion. Ar ddiwedd Efengyl Mathew, mae Iesu'n rhoi comisiwn i'w ddilynwyr, sef i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd eu bod nhw wedi dod i berthynas a'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Mae e'n mynd mlaen i ddweud, dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrthoch chi. Felly nid ein prif alwad ni fel dilynwyr i Iesu heddiw yw i wneud aelodau, trefnu rhaglen brysur na chadw traddodiadau'n fyw, ond yn hytrach ein prif alwad yw i fod yn a gwneud disgyblion. Ni wedi cael comisiwn i alw ar bobl i wrando a chredu geiriau Iesu ac yna dilyn ôl ei droed. Dyna'r math o berthynas oedd gan athro a disgybl yn amser y Beibl. Disgybl yn dilyn yn llythrenol gan weld bywyd yr athro yn gymaint o wers ar geiriau oedd yr athro yn ei rhannu. Ac felly yng Nghaersalem, i ni eisiau datblygu rhythm yn y bywyd fel cymuned sydd yn anhanog ymlaen yn ein taith fel disgyblion, ond hefyd yn gwahodd eraill i ymuno ar y daith honno. Rhythm o 4 eg: gweddi, gwareiddio, galwad, gweini. I fod yn disgybl, rhaid meithrin perthynas agos gyda'r athro i ddechrau. Dyna pam fod gweddi yn rhan bwysig o'r alwad i wneud disgyblion. Mae ynglyn â tiwnio mewn i ewyllus Duw un tywysydd ar y daith. Gwareiddio. Da ni'n bobl sy'n cael yn taflu sawl cyfeiriad wrth i wahanol brofiadau a syniadau ddod ar ein traws. Dyna pam fod gwareiddio ein taith fel disgyblion yn y gair, sef Iesu, yn bwysig. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd dy heilaw Duw. Galwad. Rydym yn credu fod gan Dduw alwad benodol i bob un o'i ddisgyblion. A rhan o'r daith o ddod yn disgybl i Iesu ydy adnabod yr alwad honno. Mae'n cymryd disgyblion eraill sy'n cydgerdded y daith gyda chi i adnabod a dirnad galwad Duw ar eich bywyd. Ac yn olaf, gweini. Rydym yn credu fod gweddi, gwareiddio a galwad yn arwain yn naturiol wedyn i ni adnabod lle gallwn ni weini fel disgyblion i Iesu. Gweini'n gilydd o fewn cymuned yr eglwys, ond hefyd gweini i'r byd toredig o'n cwmpas, yn enw ac yn ngrym cariad Crist. Dod i alw disgyblion wnaeth Iesu. Disgyblion fyddai'n cario'u deyrnas lle bynnag roedden nhw'n mynd. A gyda chymorth yr Ysbryd Glân, rydyn ni fel eglwys yn ceisio ei fyddhau i'r comisiwn mawr, wrth arfogi ein gilydd i fod yn disgyblion lle bynnag ydyn ni fore dydd Llun, neu dim ond ar ddydd Sul. Ac hefyd gwahodd eraill i ymuno â ni wrth gredu a dilyn y Duw sydd wedi ein caru.